Le je'el u tsolts'íibil jueves 26 ti' agosto. Le miércoles yáax u k'iinil septiembre ku taala' yaan u káajal u ts'a'abal u ka'ap'éelil le vacuna AstraZenecao' ti' máako'ob yaan 40 tak 49 ja'ab ti'ob ti' 18 méek'tankaajo'ob wey xóot' lu'ume'. Le je'elo' yaan u beeta'al beyila'. Le miércoles yáax u k'iinil septiembreo' yaan u káajal u ts'a'abal tu kaajil Tixkokob, te' Mozón, Tzucacab, ti' Mucuy, te' Maax yéetel Tixpéhual. Le jueves 2 u k'iinil septiembreo' yaan u káajal tu méek'tankaajilo'ob Teabo, Tixcacalcupul, Tetiz, Tahmek, Yaxkukul yéetel Telchac Pueblo. Le viernes 3 u k'iinil septiembreo' yaan u káajal tu méek'tankaajilo'ob Tek'al de Venegas, Tahdziú, Tekom, Telchac Puerto, Tepacán yéetel Teya. Ka'alikile' bejla'e' jueves 26e' ts'a'ab u ka'ap'éelil le vacuna ti' máak yaan 40 tak 49 ja'ab ti'ob tu kaajilo'ob K'inch'il, Ichimilá, Chocholá, Kopomá, Mama, Maní, Kantunil, Mayapán, Sotuta, Muxupip yéetel Mocochá. Yéetel sáamal viernes 27 kun ts'o'okol le péektsila' u ka'ap'éelil le vacunao' yaan u ts'a'abal ti' máako'ob yaan 40 tak 49 ja'abo'ob tu kaajilo'ob Opichén, Panabá, Quintana Roo, Samahil, Sanahcat, Santa Elena, Sinanché, Suts'al yéetel Suma. K payalt'anke'ex ti'al ka ts'a'abak te'ex le vacunao' xma' sajakil ti'al u kalanil k toj óolal yéetel k kúuchkabalo'ob. Táan k múul meyaj u jala'achil le xóot' lu'uma' yéetel u mola'ayilo'ob Secretaría del Bienestar bey xan Fuerzas Armadas. Je'el bix ts'o'ok u ya'ala'alo' ichil u jeel je'ek'abta'al kúuchilo'ob meyaje' ba'ax jach ku yila'ale' bix u chu'upul hospitalo' yéetel jaytúul máako'ob ku k'a'amal sáansamali'. Tak bejla' yaan 257 juntúulul máak paak' tu le k'oja'anilo' ti' yaan hospital ti'al jala'achilo'obe'. 53,286 máak ts'o'ok u tojtal u yóol. Mixba'al yaan ti' ma' tu pak'ik le k'oja'anilo'. Leti'obe' 87% ichil tuláakal le máako'ob ts'o'ok u páak'al ti'ob le k'oja'anilo', 61,109 juntúulul. Bejla'e' chíikpaj u láak' 222 juntúulul máak paak' ti'ob coronavirus. 90 tu kaajil Jo', 19 Tizimín, 18 Valladolid, 11 Kanasín bey xan Ticul, 7 Izamal, Maxcanú, Motul bey xan Umán, 5e' Hunucmá yéetel Progreso, kantúule' Tixkokob, óoxtúule' Acanceh yéetel Oxkutzcab, ka'atúule' Tekax, ka'atúule' táanxel tu'ux u taalo'ob, jujuntúule' Celestún, Chankom, Chemax, Chikindzonot, Conkal, Cuzamá, Dzan, Dzemul, Dzitás, Espita, K'inch'il, Opichén, Sucilá, Tahmek, Teabo yéetel Telchac Pueblo, Temax, Tunk'as, Tzucacab, Xokch'éel bey xan Yaxcabá. Ichil le 61,109 máako'ob ts'o'ok u k'oja'antalo' yaan 516 juntúule' táanxel tu'ux u taalo'ob. Chéen tu kaajil Jo'e' ts'o'ok u chíikpajal 36,347 máak paak' ti'ob coronavirus tak tu k'iinil 25 ti' agosto. Leti'obe' ti' kajakbalo'ob 9,850 tu xamanil, 9,308 tu lak'inil, 3,401 tu chúumukil, 5,226 tu nojolil, 8,562 tu chik'inil. Ichil le tsolts'íibal k ts'áaik ojéeltbile' bejla'e' kíim 15 juntúulul máak. Leti'obe' ocho xiibo'ob yéetel siete ko'olelo'ob, u k'iinilo'obe' ti' yaan ichil 37 tak 87 ja'abo'obe'. Yáax k'oja'anchajo'ob yo'olal na'akanil presiono'ob, diabetes, k'oja'anil cardiovascular, asma yéetel jach polokil. Ti' kajakbalo'ob ka'ach Jo' cinco, Kanasín ka'atúul, Oxkutzcab ka'atúul, yéetel Tizimín, Ticul, Peto, Tixkokob, Tecoh yéetel Maxcanúe' jujuntúul máak kíim te'elo'. Ts'o'ok 5,425 máako'ob kíimik yo'olal le coronaviruso'. Ichil u ka'a k'oja'ano'ob ts'o'ok u yantalo' 2,141 juntúulule' jets'el yaniko'ob, ma' t'u'ubuk le k'oja'anil ti'obo', k'ala'ano'ob, tu ts'aatáanta'al bix yanilo'ob tumen ts'akyajilo'ob ti' u mola'ayil toj óolal. Je'el bix ts'o'ok u ya'ala'alo' 257 juntúulul le k'oja'ano'obo' ti' k'ala'ano'ob jumpuli' hospitale'. Yaan u láak'o'obe' tu pa'atiko'ob ba'ax kun u ye'es le xaak'al beeta'an ti'obo'. U k'iinil tuláakal le máako'ob ts'o'ok u páak'al ti'ob le k'oja'anilo' ti' yaan ichil 1 winal tak 107 ja'abo'obe'. Le je'ela' u ye'esajilo'ob le semáforo wey Yucatán le jueves 26 ti' agostoa'. Le u chu'upul le kúuchilo'ob jets'a'an ti'al máako'ob jach talam yaniko'obo', le yaan ti'ob COVID yéetel mina'an ti'obo', 36.3% ts'o'ok u chu'upuli', k'aank'an yanil yéetel tu bin u yéemel. Le camo'ob yaan ti'al u ts'a'abal tuláakal k'oja'ano'ob yaan ti'ob COVID yéetel mina'an COVIDe' ts'o'ok u chu'upul 57.5%, chak k'aank'an yanil tu bin u na'akal. Le u k'a'amal k'oja'ano'ob hospital ichil le p'is k'iina' wa ka ke'etek yéetel le ts'o'ok u máano' k'aank'an yanil yéetel tu bin u yéemel xan. Leti'e' xan u bin u páak'al le coronaviruso' 0.99% yanil ya'ax yéetel tu bin u na'akal. U chíikpajal le k'oja'anil ichil máako'obe' 47.9% yanil, chak yéetel tu bin u na'akal. U ye'esajilo'ob le semáforo ichil le p'is k'iina' ku chíikbesiko'obe' chak k'aank'an yanil. Tele Yucatán te informa, lunes a viernes, 3 de la tarde. Síguenos.